Kalau saya diberi anugerah banyak harta oleh Allah, saya akan bersedekah dan saya akan menjadi orang yang saleh. Ketika Allah bagi kepada dia harta yang banyak, kedekut dia dengan hartanya dan berpaling daripada apa yang dia janjikan dulu. Kalau kaya nak bagi bang, nampak duit banyak, zero banyak, tukar pula dia. Pernah berlaku kepada di zaman Nabi SAW, zaman baginda Rasulullah, seorang bernama Tha'labah. Dia hidup dalam keadaan miskin. Kemudian dia datang kepada Rasulullah dan mengatakan, "Ya Rasulullah, doakan saya jadi orang kaya." Nabi mengatakan, "Ya Tha'labah, qalilun tashkuruhu khairun min kathirin la tutiquh." Tha'labah, kamu diberi rezeki sedikit, kamu cukup qanaah. Lebih baik daripada kamu diberi banyak, kamu tak mampu nak pikul. yakni akan menjadi rakus. Dia paksa juga, "Ya Rasulullah, doakan saya." Kata Rasul, mengatakan Rasulullah kepada, kamu tak ada contoh ke? Aku ini miskin, susah macam kamu juga. Contohlah dengan aku, cukup syukur. Dia tak mau juga, dia paksa juga. Kan? Pasal harta punya, dia nak kaya. Nabi suruh pun, dia tak mau. Dia nak juga. Ta'isa abdud dinar wa dirham, kata Nabi. Celaka orang yang dia menjadi hamba kepada dinar dan dirham. Menjadi hamba kepada harta. Last kali Tha'labah paksa, Nabi angkat tangan, "Ya Allah, bagilah Tha'labah harta." Pasal itu yang dia nak. Bukan nak apa yang Allah mahu kepada dia. Apa yang Nabi mahu kepada dia. Dia nak apa yang dia mahu. Falhasil, dia beli kambing jantan dan betina beranak pinak macam ulat katanya. Tahu anak ulat kalau beranak sekali beranak itu banyak. Kambingnya Tha'labah macam tu. Banyak. Hatta mala al-wadiya, di antara dua gunung itu dipenuhi dengan kambingnya Tha'labah. Tha'labah ini pernah mengatakan kepada Rasulullah, katanya, "Ya Rasulullah, kalau saya kaya, saya akan bersedekah. Kalau saya kaya, saya akan infak." Sampai direkod oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim, "Wa minhum man ahadallaha la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bih wa tawallaw wa hum mu'ridun fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu bima akhlafullaha ma wa'aduhu wa bima kanu yakdzibun." Ada di antara mereka orang yang dia mengatakan, berjanji kepada Allah, "Kalau saya diberi anugerah banyak harta oleh Allah, saya akan bersedekah dan saya akan menjadi orang yang saleh." Ketika Allah bagi kepada dia harta yang banyak, kedekut dia dengan hartanya dan berpaling daripada apa yang dia janjikan dulu. Kalau kaya nak bagi bang, nampak duit banyak, zero banyak, tukar pula dia. Dan ini fitnah yang amat berbahaya adalah fitnah duit, fitnah harta. Tiba waktu untuk mengeluarkan zakat. Ini kan tadi sudah beritahu, kalau saya kaya saya nak bagi. Berlalu beberapa waktu, tiba waktu untuk mengeluarkan zakat. Maka Nabi hantarkan 2 orang untuk datang pergi tempatnya Tha'labah supaya Tha'labah keluarkan zakat. Ini kan wajib, bukan lagi sedekah sunnah. Ini sedekah wajib, haknya kaum fakir miskin daripada zakat itu. Datang kepada Tha'labah. Kata Tha'labah, "Mana surat yang kamu diutus? Yani kalau kamu ambil zakat betul, mana suratnya?" Tunjukkan suratnya. Yani ada macam cop itu daripada Rasulullah SAW. Dia kata, "Aku nak pikir dulu. Ini macam jizyah lah," dia kata. Tahu jizyah? Tax. Ya kan?
Kalau zakat itu kan syarif, itu hak orang fakir miskin. Dia tak lagi kata ini zakat, ini macam teks lah. Maka dia pun aku nak pikir dulu. Kamu pergi cari yang lain dulu, nanti patah balik dengan kamu. Dia pikir pasal apa? Yalah, dia punya kambing itu banyak kan. Kalau 40 ekor, 1 ekor. Kalau 400.000 ekor. Orang kalau punya duit 100.000, keluar zakatnya 2.500, betul? 2.500. Pajak mata oke lah. Kalau 1 juta, 25.000. Kalau 100 juta, kalau 1 bilion, juta-juta nak keluar zakat, dia dipikir juga. Faham tu? Bakhilu, kedekut. Dah banyak duitnya, kedekut. Apa sebabnya? Rakus, tamak, tak syukur dengan rezeki yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, siapa orang paling kaya? Bukan orang banyak duit. Orang yang paling kaya, orang yang merasa cukup dengan apa yang dia ada. Qanaah dengan apa yang Allah kasih. Jangan merasa hina kalau keretanya kancil. Jangan merasa hina karena naik motosikal. Berhadapan dengan orang naik BMW atau naik apa namanya, lampu gini. Anda kena mesti kaya dengan rezeki yang Allah kasih. Orang dibagi rezeki BMW, Anda dikasih rezeki dengan kancil. Yang bagi rezeki, sudah bagi rezeki macam tu, merasa hebat dengan apa yang ada. Kenapa mesti merasa kecil dengan harta dimiliki lebih oleh orang lain? Kalau begitu, kalau kita merasa kerdil di hadapan orang kaya, sama-sama kita miskin dengan orang itu. Karena ukurannya mengukur kekayaan orang lain. Tapi kalau kita merasa kaya dengan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, berapapun yang Allah kasih, saya alhamdulillah bersyukur dengan rezekinya Allah. Faham tu? Sa'labah sudah berpikir macam tu, khalas. Tiba waktunya sampai orang yang dihantar oleh Nabi itu untuk ambil zakat, tak lagi tak dapat daripada Sa'labah. Orang 2 orang tadi yang di atas, ya dihantar oleh Nabi sebagai amil, balik kepada Nabi, Nabi nampak daripada jauh tak ada banyak kambing. Maknanya Sa'labah tak keluarkan zakatnya. Kata Nabi, wahai Sa'labah, celaka Sa'labah, celaka Sa'labah. Turun ayat tadi dalam surat At-Taubah yang melarang Nabi untuk mengambil zakat daripada Sa'labah. Ini zakat lah, bukan sedekah, bukan hadiah. Zakat itu sudah wajib. Itu pun tak nak keluar. Apa sebab? Rakus. Berapa banyak di zaman kita sekarang orang punya duit tapi tak tahu hukum zakat? Berapa banyak orang yang dia punya harta tak mau tahu tentang zakat karena khawatir nak keluarkan zakatnya banyak? Berapa banyak di zaman kita sekarang orang yang banyak harta, kemudian dia pusing-pusingkan hartanya supaya tak keluarkan zakat? Ada guna hilah, macam mana hilah kan? Aku daripada bagi zakat kan, banyak aku punya zero dekat bank tu kan. Saya bagi kepada anaknya. Aku hadiahkan kepada engkau. Harta aku semua. Aku sudah miskin. Tak punya duit. Mana duitnya? Bagi kepada anaknya. Dah selesai berlalu waktu banyak haul, ambil balik daripada anaknya duitnya. La haula la quwwata illa billah. Kaya balik. Dia nak tipu Allah Subhanahu wa taala. Wallahi dia tipu dirinya sendiri lebih teruk daripada ditipu orang. Orang kena tipu orang lain tidak lebih teruk daripada orang tipu dirinya sendiri. Karena kalau orang ditipu dirinya sendiri, dirinya memperbodoh dirinya sendiri. Mana ada orang lebih bodoh daripada orang itu? Tapi ada yang buat atau tidak? Ada. Siapa? Ya orang bodoh. Imannya tak ada. Lemah. Apa sebabnya? Rakus. Walihada kata Imam Al-Haddad di sini mengatakan fil hirsi, sifat rakus itu halakun fil din, halakun din. Dalam rakus itu kebinasaan dalam agama.
Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, yang aku risaukan kepada kamu ada dua. Yang pertama al-hirs, rakus. Yang kedua tulul amal, panjang harapan. Karena tulul amal, orang yang harapannya panjang, dia lupa mati. Karena dia akan punya panjang harapan dia. 10 tahun ke depan, 100 tahun ke depan, 200 tahun ke depan, dia pikirnya panjang. Dia tak pikir mati. Adapun fil hirs, dalam rakus, dia akan membinasakan kepada dirinya. Karena punca kepada segala mengetepikan kepada agama dan prinsip agama, puncanya adalah pada al-hirs tadi, yaitu sifat rakus. Fil hirsi 'alal mali halakuddin, rakus akan harta menjadi sebab kehancuran agama. Wa fil hirsi 'alal jah, tapi rakus pada kedudukan, halakuddini wal mal jami'an, dia menjadi sebab hancur atau binasanya agama dan harta, dua-dua sekali. Yakni lebih teruk lagi. Yakni ingin dibagikan di sini, orang ada rakus kepada harta, ada orang rakus pada kedudukan. Orang yang rakus pada harta, dia akan korbankan prinsip agama, tapi dia dapat harta. Macam Sa'labah tadi, hartanya dia ada. Tapi kalau orang rakus pada tahta, pada kedudukan, kedudukan di sini tidak tertumpu kepada kekuasaan zahir, kepada jawatan, bukan itu saja. Tapi kedudukan di sini adalah ru'yatun nafas, dirinya ingin dihormati dengan cara apapun. Mau sebagai orang berjawatan, mau sebagai seorang yang influencer, mau orang yang ingin mendapatkan publicity, walhasil mengharapkan apa-apa daripada orang. Tak semestinya jawatan itu jawatan rasmi. Makana indan nas, meminta kedudukan di mata orang. Syuhrah, kemasyhuran, followers. Untuk orang yang itu yang dicapai, yang ingin dicari, maka katanya halakud dini wal mal, dia akan binasa agamanya, dia tipu, dia akan buat benda apapun untuk mendapatkan kedudukan, untuk mendapatkan kemasyhuran. Suruh buka tudung, buka tudung. Suruh buka aurat, suruh menari, ya menari. Ini kan rosak dalam agama. Auratnya, penampilannya, marwahnya. Untuk mendapatkan kemasyhuran, dia mesti korbankan keluarganya, dikorbankan keluarganya. Ini orang yang rakus kepada kedudukan. Bukan hanya agama yang dikorbankan, tapi harta juga. Dia banyak duit, gunakan duitnya untuk mendapatkan kemasyhurannya. Kalau dia tak dapat, dia rugi agama karena melanggar agama, dia rugi harta karena spend duit untuk mendapatkan kemasyhuran yang dia tak dapat. Dengan begitu rugi agama, rugi duit, dua-dua. Dahsyatnya rakus akan kedudukan.